Musica Ora dichiaro ufficialmente aperta la riunione dei froci della scuola Chi lo piglia al culo? Io E ovviamente te, il sentimo volume Sì, mo te lo prendi Tra due minuti te si arsa l'uccello E te fai una pippona Senza sporcarte le mani ovviamente Sì, allora sai che faccio io? Mi fai il calcolo questo Che dammi veramente al telefonino VIVA LA FREGNA Oh, che cazzo fai? Ciao Ti ho detto che le seghe non te le devi fa' a casa Ma poi non te la menta se non me le vado a scopare Vabbè, mi metterò a giocare a winning level Oh sì, dai, bella puletrona in calore Chi ti fai si è ficcato in culo a questo? A te biondina te l'hai inflato lungo? Crema Carcola che non te sei regolato Senti che svampa So stato io Oh Certo che sti firmini porno spingono come i facioli So proprio una crema Certo che sti firmini per la pagina Senti che è la grossa Ciao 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 Grazie.